the Odin! El lovni nugi gnostis! Odin, el lovni nugi gnostis. Abrid paso. Amaxa el lovni gnostis. Bayek. Te he echado de menos. Flavio ha muerto. Me ha costado horrores sacar a nuestro hijo de la Duat. Al fin está en paz. Ya camina por el campo de juncos. Me marcho a Roma. ¿Roma? ¿Sigues albergando ambiciones tontas? Cometí errores. Al igual que tú. ¿Aya? Oye, esto es una locura. Ah, el célebre Medjay. Fanon no deja de alabar tus hazañas. He creado un grupo. Estos son Bruto y Casio, amigos romanos. Arrasaremos con la flota de esos indeseables. Septimius y César. La orden ya no es solo un problema egipcio. ¿Aún reina Cleopatra? Ya nadie reina en Egipto. Está a merced de varios tiranos. Nuestra reina nos abandonó por Roma. No ha cambiado nada. En Menfis gobierna la orden. Aya, vámonos. Esto no puede acabar así. Aya. Esa maldita esfera debería quedar escondida para siempre. Ha causado tanto dolor. Amaxa el lavnis kakisteos, amelitos. Meidonos afrosinis. Oh, vaquefeno. ¡Eh, tú! ¡Para!
pasó? Nuestras victorias crecen, nuestro amor no. Era imposible. Todo indicaba que nuestro amor no funcionaría. Es verdad. Algo más grande nos reclama. Pero nuestro amor vive en la Duat. Debemos dejarlo ir. No, que los dioses lo decidan. Los dioses han muerto. Debemos sacrificar nuestras vidas por el bien común. Esta tiniebla era por algo. Fui muy imprudente al asesinar en público. Hay que hacerlo en las sombras. Egipto cayó. Grecia también lo hizo. Y Roma caerá después. Todos a manos del credo, y nadie lo sabrá. Cuando asesinamos, lo hacemos solo a los que se lo merecen. Los infelices quieren controlarnos. Pero jamás sabrán quiénes somos. Fríos, metódicos, implacables. Me parece bien. Ya no seré un padre nunca más. Ni un marido. Ni un mechai. Soy un oculto. Sí. Somos los ocultos. Con nuestras armas vamos a traer la esperanza a la tierra. ¿En qué crees? En el nuevo credo. El viejo ha muerto. ¿Serán esas tus últimas palabras? ¿Quién coño eres? ¿Te suena a William Miles de algo? ¿El asesino? ¿Sabes quién soy? Nosotros, los asesinos, te vigilamos. Es poco habitual que un trabajador de Abstergo se interese por las revoluciones. Tienes razón. Conocemos tu trabajo con el Animus. Sorprende lo que Diana y tú tramabais. Di. Te engañaron, ¿no? Sofía Rikin te prometió muchas cosas. ¡Basta! No hablábamos de ella. Claro. Podremos hablar de muchas cosas de camino a Alejandría. No me iré a ningún lado contigo. Vale. Veamos tus opciones. Puedes seguirme, o quedarte y hacer el baile de la muerte una y otra vez hasta que te equivoques. Con un error les bastará. No puedes volver a tu vida, Leila. No lo pretendía. Pero podrás participar en el proyecto Animus, en nuestra versión. Con nosotros, siempre podrás hacer las cosas a tu modo. Vale. De acuerdo. Pero no estoy en tu bando.
Me vale. ¿Es para Foxidas? ¿Un regalo? No. Una reliquia. No quiero hablar de ello, Damastes. ¿No es de Bayek? Dámela, se la daré yo mismo a Foxidas. Estas cosas le encantan. Te mataré. ¿Qué te parece? Hoy no me ando con miramientos. Hemos pasado Neápolis al alba. Con viento a favor, estarás en el foro romano en... dos días. Bayek y tú habéis terminado. Se nota. No hay decisión fácil. Pero tú eres una elegida. ¡Y ahora eres libre! ¡Como yo! Empieza un nuevo día. ¡Acelerad el ritmo! ¡Necesito más velocidad! ¡Rápido! ¡Les embestiremos! ¡Más rápido! Una flota romana al frente. ¿La ves? Pero no bajes la guardia. Asumamos que nos esperan. Pareces muy emocionada. Ansia, anciano, por acabar con esa basura y poder empezar con el siguiente montón. ¡Basura infinita! Así es el mundo en el que vivimos. ¡Listo! El resplandor los alertará. ¡Preparaos! ¡Acelerad! ¡Aquí viene! ¡Tripulación! ¡Mandad esos barcos al fondo del mar! ¡Boga de ataque! ¡Ala! ¡Escota! ¡Velocidad de galera! ¡Escota! ¡Nos están disparando! ¡Escota! ¡Voy a disparar! ¡Quieto! ¡Quieto! ¡Ah! Las canciones que cantarán sobre nosotros mañana. Si llegamos, Foxidas, me haré un vestido con algas y cantaré como una sirena. Te tomo la palabra. Créeme, lo ibas a lamentar. ¡Acabemos con esto! ¡Velocidad de galera! ¡Nos están disparando! ¡Ajaja! ¡Uno menos! Solo queda otro por enviar al abismo. ¡Velocidad de galera! ¡Ritmo pausado! ¡Escota! ¡Escota! ¡Voy a disparar! ¡Disparando! ¡Escota!
disparando! ¡Al pairo! ¡Escudo! ¡Gigante de arena! ¡Disparando! ¡Nos envían barcos en llamas! Dioses. Estamos muy juntos. ¡Nos darán! ¡Nos superan en número! ¡Son demasiados, maldita sea! Hay que hundirlos antes de que lleguen. ¡Si nos alcanzan, estamos perdidos! ¡Hundidlos! ¡Barcos en llamas, delante! ¡Disparando! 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 ¡Arcos! ¡Se acercan muchos más! ¡Dioses están por todos lados! ¡Nos están disparando! ¡Disparando! ¡Voy a disparar! ¡Disparando! ¡Disparando! ¡Nada bien! ¡Disparando! ¡Escolta! ¡Disparando! ¡Disparando! ¡Escota! ¡Voy a disparar! ¡Escota! ¡Voy a disparar! ¡Disparando! ¡Agarraos! ¡Tirad! ¡Disparad! ¡Disparando! ¡Maldita sea! ¡Nos pierden! ¡Disparando! ¡Escota! ¡Disparando! ¡Escota! ¡Que Poseidón nos asista! ¡Una flota! ¿Tenemos suficiente potencia para hacerles frente? ¡Imposible! ¡Con nuestra flota dispersa y sin aliados, estamos acabados! ¡No te acobardes, viejo! ¡Salva tu barco! ¡Otra flota! ¡Ahí! ¡Maldición! ¡Júpiter se nos mea desde la cima del monte Olimpo! ¡No, no! ¡Son Bruto y Casio! ¡Mira! ¡Y con ellos nuestras catapultas! ¡A usarlas! ¡Agarraos! ¡Tripulación! ¡No temáis a la bestia! ¡Es una ballena gruesa, pero... lanzaremos a su alrededor como pececillos en una charca. ¿No serías un poeta de joven, no, Fóxidas? Debería haberlo sido, ya lo creo. Y un filósofo. ¿Qué deberíamos haber sido? Un millón de cosas, hermosa Aya. Tienes que escribir tus memorias. Puede que lo haga. ¿Y si prometes colar una copia en la biblioteca? Nuestra leyenda vivirá por siempre. ¡Seguro que este capítulo será el más leído de todos! ¡Disparando! ¡Escota! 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 ¡Disparando! ¡Escota! ¡Voy a disparar! ¡Escota! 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 ¡Velocidad de galera! ¡Disparando! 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 ¡Escota! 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 ¡Voy a disparar! ¡Disparando! ¡Maldita sea! ¡Disparando!
¡Disparando! ¡Disparando! ¡Escuda! ¡Escuda! ¡Girar! ¡Velocidad de galera! ¡Escuda! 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 ¡Disparando! ¡Vamos, holgazanes! ¡Formad con el resto! ¡Hoy navegamos todos! ¿A qué puerto nos llevas? A una ciudad llamada Antium. Muchos mercaderes van y vienen de allí. Debería ser seguro. Estarás a mediodía a caballo de Roma. Será cuestión de días que César se convierta oficialmente en un tirano. Ahí está. Todos te aman, César. Eres un dios. El Senado no me ama tanto. ¿Ese atajo de gallinas? Yo seré tu lobo. ¿Con que ahora César es el rey de la orden? César es el pan del entendimiento. Ambos vais a morir. Estás entrometiendo en asuntos de la orden. Y la orden está por encima. Vuelve a Egipto con el resto de farsantes y esclavos. Gracias, César, que hay asesinatos justos. Dirijo ejércitos. Controlo la grandeza. Borraré a tu orden de los anales. Arrodíllate ante César. Arrodíllate ante Roma. Se siente bien uno del lado de Roma. Escribimos la historia. César te acompañará hacia la iglesia. Tu hijo se meó encima cuando vio el cuchillo. Voy a echar tu corazón a los buitres. ¡No tienes honor! ¡Me robaste todo lo que tenía! Soy un gavidiano. Pensaba que te habrías escabullido. Debiste desaparecer cuando pudiste. No tienes a Flavio para protegerte, Septimius. No habrá pacto que valga.
¡Te maldigo, Lupa! Su corazón. Por tu vida. ¿Solo deseabas vengarte? El Medjay y tú empaparéis las sábanas hoy. El cetro. Con la orden. La servía igual que a Egipto. Y será recompensado tras la muerte. Vino y mujeres por siempre con mis hermanos. Tu única recompensa será el olvido. De tu nombre, de tu orden. Y de los cadáveres de tus gavillanos. Que Ape devore tu alma. César tiene que estar en la curia, con el resto del Senado. Este sitio está lleno de soldados. ¡Sed sanguinum! ¡A sepulcrum! ¡Ultimum quod! ¡Tentatet! ¡Et eum perdere! ¡Sic calte, capitis! Non movere! Murs! Ego lui! Volite ibi!
Solo os pido esto, que os unáis a mí para construir una nueva Roma. ¿Para que seas tú su rey? ¡Que hable César! ¡Queremos una Roma que ofrezca justicia! Hijo mío.
¡El tirano ha muerto! ¡Ya sois libres! Misma suerte correrán los déspotas. Al final, resulta inevitable convertirse en lo que creen de ti. ¡Y yo fui un dios! Ahora hay un nuevo credo. ¡Roma es eterna! Jamás cederá ante ti ni los tuyos. La libertad no se da, César. Se toma. Requiescat in pace, Caesar. ¿Sabes qué has hecho? Cesarión habría sido rey de Roma. Oíd el clamor de la calle. Sois la furcia del tirano. Aún soy tu reina. Sois reina de víboras y mentiras. 5 años luché por vos. El pueblo os amaba. Apolodoro murió por vos, por Egipto. ¿Por Egipto? ¡Yo soy Egipto! Pues reinad para el pueblo. O nada os librará de mi ojo en vuestro cuello. Sois la última faraona. Tengo que darme prisa, o el monstruo escapará de Menfis. Bayek, César ha sido asesinado. Septimius también ha muerto. He abierto un despacho en Roma.
mortal en el mundo. Id a casa. Sois libres. No quiero volver a casa solo. Me da miedo. ¿Deberíamos llevarlo al despacho? No. Te llevo a casa. Que nada te aflija en exceso. La vida es corta y el tiempo vuela. Pero yo ya no soy la de antes. He renunciado a todo lo que antes amé. He renunciado a Aya. He matado a Aya. Ahora soy la oculta, llamada Amunet. ¿Papá? Salta. Innocent!